Jongsi nangtum a-relationship lasting detlo pu nang chinilo lapen nang girlfriend jongsi nanglong pen dampo pulote, nang halaphan phone call varet pen nangphan hurt nangkepapiji aphan a-chance pi aret lo. Let her go. Nang methang amat phone call call pen arjuver nangnelo. Kopi apotlo, kopi chonghui si nephan break up ma puke. Athe ke nang answer kiri nangji ke akenangsot mati, adorkar si avelo. Answer nangkepiji ke alang alongsi adaito dolo. Jongsi alang answer nangkepiji ning hanghe pulote, nang nang methang aphan, nang methang aman, nang methang a-value chepave pen alangphan question karju aret ke thangta dorkar amatsi avelo. Alang jongsi kaningjeji alam do pulote amethang vangpo. Nang nang methang adim kaiketa arjap ke mate strong pen dolo. Weak det re, nang jongsi weakness lapen nang jongsi batai batai alangphan phone call pulote, halaso arloso nangphan value nangpipiji aphan start po. Nangphan respect nangpipilo lapen nangphan nang block check po. Alang ko-an ma ke-un nangphan hurt nangpipo. Lasi hala jongsi nang ar-e pulote, alang kedamji aning hanglo, padam nang. Nang nang methang aphan che-control non, ning chepaningding non. Mo arnisi alang methangsi answer nangchepipo. Kopi apotsi alang nang life pen kedam ma. Lapen jongsi answer nangpipedet lapen back vangthuthedet pulote chininon, nangtum angbong a-life prekjamlo pule. Jongsi kejut nangji apor nangle do pulote, ajat pen sitame jutvekpo, ladak cheripdun kring nangnelo.